En una hermosa pradera, cerca de un gran bosque, vivían unas ovejitas que eran conocidas por su lana suave y esponjosa. A medida que pasaban los meses, sus cuerpos se llenaban de abundante lana, tanto que comenzaba a volverse incómoda para ellas. Aunque les gustaba tener esa cálida capa para las noches frías, sabían que ya era momento de encontrar una solución, pues les costaba moverse con tanta lana encima. El invierno llegó rápidamente, y con él un viento helado que atravesaba las ramas de los árboles. Las ovejitas estaban bien abrigadas con su densa lana, pero no todos los animales del bosque tenían la misma suerte. Los conejitos temblaban bajo los arbustos, los zorritos intentaban calentarse con hojas secas y las ardillas se acurrucaban juntas en sus nidos. Un día, mientras las ovejitas miraban el bosque desde su pradera, una de ellas, la más curiosa, notó el sufrimiento de sus amigos del bosque. «Miren a los animalitos del bosque, están temblando de frío», exclamó preocupada. «Pobrecitos», dijo otra ovejita. «Si tenemos tanta lana de sobra, ¿por qué no los ayudamos?». Entonces, una ovejita más ingeniosa tuvo una brillante idea. «Podemos tejer abrigos y chompitas con nuestra lana extra. Así ellos estarán abrigados y nosotras podremos movernos con más facilidad», dijo con entusiasmo. Las demás ovejitas estuvieron de acuerdo y emocionadas por la idea. Nunca antes habían pensado en usar su lana para hacer algo tan generoso. Todas se pusieron manos a la obra, trabajando día y noche para tejer abrigos, bufandas, chompitas y gorros para cada uno de los animalitos del bosque. Mientras tejían, el viento seguía soplando con fuerza, y las ovejitas sabían que cada prenda debía ser cálida y cómoda. Hicieron abrigos suaves para los conejitos, bufandas largas para los zorritos y gorritos esponjosos para las ardillas. Cada una de las prendas era hecha con mucho cariño. Cuando finalmente terminaron, decidieron entregar los abrigos a los animalitos del bosque en una gran fiesta. Los conejitos brincaban de alegría al recibir sus chompitas. Los zorritos agitaban sus bufandas y las ardillas no paraban de saltar con sus gorritos nuevos. «¡Qué cálidos y suaves son! Gracias, ovejitas», dijeron los animalitos, emocionados por la generosidad de sus amigas. Las ovejitas sonrieron al ver lo felices que estaban todos, pero también se sentían mucho más ligeras, sin tanta lana encima. Sabían que habían hecho algo bueno, no solo por aliviar el peso de la lana, sino por ayudar a sus amigos en una época difícil. Unos días después, los animalitos del bosque, agradecidos por el generoso regalo de las ovejitas, quisieron devolverles el favor. Decidieron organizarse y hacer algo especial por ellas. Todos se pusieron en marcha hacia una colina lejana, donde crecía un pasto especial que las ovejitas adoraban. Era difícil de encontrar, pero con la ayuda de todos lograron recolectar grandes cantidades. Cuando regresaron con el delicioso pasto, las ovejitas no podían creerlo. Sus ojos se iluminaron al ver tanta comida deliciosa, y todas empezaron a comer felices. No solo estaban más ligeras y cómodas, sino que ahora también tenían un festín que les duraría todo el invierno. Así todos los animales del bosque pasaron el invierno abrigados y bien alimentados, gracias a la generosidad de las ovejitas y el espíritu colaborativo de sus amigos del bosque. Desde entonces, cada invierno, las ovejitas continuaron tejiendo abrigos para los demás, y los animales del bosque siempre les agradecían con el delicioso pasto de la colina lejana.
Las ovejitas aprendieron que compartir lo que tenían de más no solo las hacía sentir más ligeras, sino que también fortalecía la amistad entre los animalitos del bosque. Y aunque el invierno fuera frío, siempre había calor en sus corazones, gracias al amor y la generosidad que compartían.